Ya halo bosku, selamat datang kembali di channel kita Kokoina Project Mobimoto. Nah jadi ini masuk satu unit RX King lagi ya. Setelah RX King sebelumnya, ini ownernya minta servis besar. Ini kayaknya baru dibeli juga unitnya katanya. Nah jadi di sini pun nampak KW sih ininya semua ini. Makanya dicek nanti membrannya apakah ori atau gimana. Nah, nanti kita sampaikan sama ininya, ownernya, karena ini kuliah dia orangnya bosku. Ini dia ya, knalpotnya juga bocor ini. Maaf, bocor semua. Ini orangnya nih. Ini baru kita pegang ini. Itunya pun bocor ya, knalpotnya dia. Knalpotnya bocor semua. Cuman kita tengok nanti, mudah-mudahan nggak sama kasusnya seperti itu. Itu belum terpasang itu, dolnya bautnya terpasang di bubut. Oh itu, ini kita belum tahu. Ini mau dibawa tukang bubut itu. Itu pun bocor juga dari datangnya masalahnya. Sama lagi ini. Tapi kalau memang cuman packingnya aja aman lah ya kan. Ini bosku ya, jadi ini RX King. Baru dibeli ini kan? Enggak ya? Dipakai bang. Udah dipakainya. Udah ada sebulan ya? Baru dibeli sebulan ini bosku. Nah ininya mau kita cek nanti karena bocor katanya. Di mana bocor, di apa nih itu ya? Hawa apa ini tadi ya? Ini makanya dilem-lem gini. Iya. Kita cek lah, mudah-mudahan dalamannya ori. Kalau nggak ori sama aja kan. Oke bosku, jadi ini RX King-nya mesinnya udah turun semua ya. Ini bloknya kita cek dulu. Pistonnya belum tahu proses berapa Bang Beng ya. Nah ini ada gerigi-gerigi ninja Hattori-nya ini bosku. Ini proses besar sini Bang Beng. Tipis soalnya ini ku tengok. Wah ini kita cek nanti ya gimana dalamannya KW atau ori nih. Wah ini Bang Beng memang dari sini memang gini Bang Beng. Masih dengan biasa Bang. Oh iya sih. Oh enggak. Selangnya mana Bang Beng? Ya ini. Oh iya. Oh iya. Biasa kayak gitu. Oh yang biasa memang lepas dia Bang Beng. Lepas. Nggak kuat sih. Ini tengoknya kayak gini lah kalau KW dia bosku ya. Coba kita cek nanti dalamannya, mudah-mudahan dalaman ini ori nggak tahu juga Bang Beng ya. Tengok nanti ya. Ini pompa oli ori. Nih kalian tengok tuh ada kode-kodenya. Pompa oli ori. Mana sebelah sana kita cek. Ori tadi semua Bang Beng. Oke, ori bosku ya. Aman. 4E2 ini. Sebagian ada yang sebelah sini kosong Bang Beng. Sebagian ada 4E2 nih, kayak mana? Beda-beda dia tuh kayak mana? Sebagian kan ada yang kosong kan? Hah? Itu. Oh, NP berwarna ini makanya sebelah sana. Yang sokernya. Aduh. Yang sokernya KW bosku. Yang sokar KW. Yang sokar, tiang. Nggak apa-apa lah. Sampai bisa ngumpulin budget dulu ya kan. Yang penting masih bisa lah. Bagian bawahnya tadi masih belum parah lah. Tapi tiangnya KW yang masalah lah. Baru diambil. Iya, baru diambil. Nah ini kita pengecekan. Kita cek dulu dalaman membrannya nih. Nah, gimana deh Bang Beng? Kayaknya ori Bang Beng. Hah? Oh, ori. Ini juga ori kayaknya ya? Ini ori, ini yang. Oh, alah sayang kali ininya aja yang KW. Bagus beli ini aja, tapi ininya nggak usah dibeli. Ininya aja lah, ibarat kata kalau kepala ori bagus yang ori sebenarnya. Tuh dia bosku ya, ternyata ini semua ori kata mekanik kita. Nah, nampaknya ini pun ini yang KW. Sayang kali taruhnya ini KW pula ori semua ya kan. Agak lain memang ya, tapi cemana lah ya. Naik juga nanas tadi. Iya, kalau nanas kayak gitu. Oh iya, naik juga dia bosku nih ya. Nanasnya sebagai variasi aja sebenarnya kan. Iya ya. Gitu. Oh iya naik semua ya. Itulah dia. Jadi inilah yang terjadi kalau kita pakai baut nanas nih, naik gitu. Makanya mekanik selalu sarankan jangan pakai yang baut nanas katanya. Oke bosku ya. Jadi akhirnya udah kita apa juga ya, akhirnya kita pakai yang ori juga nih. Nah
biar jos dia. Karena kalau yang lama itu jelek kali udah ini ya. KW lagi. Ini apa tadi Bang Beng? Oh, knalpot. Ini ada Alan Motovlog di sini. Uish. Ada Topoy juga sini. Poy, apa cerita Poy? Nggak Sanmori kita Poy? Hah? Hari Minggu lah kita gaskan ke Kuala Namu Poy. Setkanlah dulu yang stang-stang agak lain itu ya kan. Stang racing ya Bang. Stang apa sih? Apa sih binya Poy? Jet, oh mantap. Nanti kita cari momennya Poy. Itu lagi apa ya? Itu lagi tukang bubut. Karena apa knalpotnya nanti kalau yang itu kalian tengok nanti di YouTube-nya Alan Motovlog. Nah, kayak mana tadi itu? Gara-gara sikit ya? Gara-gara dikit. Ya harus jadi bukit ya. Ya macam mana lah? Oma. Iya. Ini bautnya pun kita ganti ya, nggak pakai nanas lagi bosku, karena nanas ini ngangkat dia. Jadi diganti baut mangga. Mangga ya? Nanas habis. Baut ori lah. Biar mantep dia. Mangga lah jadinya. Beras habis, lipe solusinya. Ada beras-beras itu nggak dipakai boy. Kayak mana kayak gitu? Oke bosku, jadi ini bloknya naik ya. Tuh. Oke. Ini karetnya udah yang pakai yang original. Jadi biar mantap dia karena kebetulan rumahnya semua yang ori. Cuman karet leher karbonnya yang KW. Ini cuacanya kayak macam mau hujan-hujan pula ini ya kan, agak lain ini. Jadi orang ini lagi nunggu proses perbaikannya kan. Mak. Slow ya kan. Ini kalau biasanya kalau di bengkel biasa kalau agak gondrong kita panggil gondrong gitu. Kalau di bengkel biasa kayak gitu kami. Gondrong kayak gini kan. Apa enggak jangan lah king ini. Udah beda kastanya sekarang ya kan. Oh. Kalau dulu Erek King dikira orang kereta ini, kalau sekarang King harganya bukan main-main. Ini bos ya. Ini proses apa ini? Ini pun kawan kita dari Korea masih ada di sini ya boy. Boy. Sangsia lah. Itu pun Alan Motovlog ada itu. Itu kenal kalian itu? Pernah kalian nampak di YouTube itu? Oh belum ya? Makanya udah terlalu jarang konten kau. Ini nanti bisa kalian cek di, kalau ini nanti di YouTube Alan Motovlog ada yang ini. Jadi ini seperti biasalah yang crash di Jalan Binjai waktu kita San Mori, yang masuk rumah kitik-kitik salah kusuk, inilah dia orangnya. Kalian buka aja Alan Motovlog, pasti Alan Motovlog crash sudah, inilah orangnya. Jamunya itu jamunya. Siap. Oke bosku, jadi ini udah selesai, tinggal setting, finishing. Biar jos. Udah selesai. Oke, langsung di setting, finishing. Belum turun minyaknya ini.
Minyaknya belum turun atau businya? Udah hidup bosku ya. Di ujungnya. Mau setelam sama atau enggak? Mau selam sama? Langsung lah ya. Biar agak enak sedikit ya kan. Hah? Oh iya. Enggak. Bosku ya, wah, mantap ini. Bosku ini langsung ownernya ngetes langsung ya. Mereng kesana aja tesnya kan. Oke, langsung dites sama ownernya. Wak gondrong ini. Wagon. Wagon. Memang itu. Agak tegas sedikit. Oke, langsung. Oke bosku ya, jadi sampai di sini aja video kita untuk RS King-nya, itu lagi di tes sama ownernya ya. Kita zoom kan. Wow. Oke, jadi seperti biasa jangan lupa subscribe, like, share, dan komen kalau kalian suka dengan video-video kita. Kalau kalian mau setting, porting, service atau apa, boleh langsung kalian hubungi nomor kita yang tertera. Ini. Alamat kita di Jalan Pancing. Kalau kalian mau kirim-kirim juga oke, kita bisa juga bosku ya. Langsung kalian kirim ke Kokoina Geres Medan. Oke, thank you.